Governu sei kontinua halo konsultasaun ho média na'in no editór sira kona-ba proposta alterasaun ba Lei Komunikasaun Sosiál, hafoin paradu durante fulan balu nia laran. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hateten, governu liuhusi SECOMS no Konsellu Imprensa finaliza ona konsultasaun ba proposta alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál, nune'e sei kontinua konsulta ho média na'in no mós editór sira, hodi rona sira-nia ideia, molok aprezenta ba Konsellu Ministru hodi hetan aprovasaun. Durante konsultasaun iha artigu balu ne'ebé presiza altera tanba la kondiz ho situasaun agora, nune'e mós aumenta tan artigu balu ne'ebé liga ho teknolojia avansadu. Governante ne'e promete alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál ne'e sei konklui iha tinan 2026 ne'e. Tantu Lei Komunikasaun Sosiál ne'e, iha momentu ne'ebá, iha 2014, nia situasaun mundu jornalizmu iha momentu ne'ebá evolui, i agora evolui maka'as. Entaun presiza ita atu bele haree fila fali, hodi nune'e bele atualiza ho situasaun mundu globál, mundu jornalizmu, iha mundu globál no mós iha ita-nia rain. Tanba ne'e maka governu ho parseiru, hamutuk ho Konsellu Imprensa, iha fulan hirak liubá, ami hahú diskute atu halo alterasaun ho aditamentu balu. I oras ne'e daudaun, prosesu diskusaun ho Konsellu Imprensa hotu tiha ona. Agora ami-nia ekipa jurista halo hela hanesan hadi'a buat balu ne'ebé, hanoin balu ne'ebé hato'o husi kolega sira husi Konsellu Imprensa. I iha tempu balun mai, sei konvida akadémiku sira, organizasaun jornalista sira, no mós editór senior sira, para ami atu haree husi rezultadu ne'ebé ami halo diskusaun ho Konsellu Imprensa, ho governu, sei lori fali ba kolega sira bele haree fila fali, karik iha mós hanoin balun kolega sira hato'o, depois ha'u sei lori ba iha Konsellu de Ministrus atu bele hetan apresiasaun, i depois sei enkamiña liu ba iha Parlamentu Nasionál. Antes ne'e, mosu diskusaun iha públiku kona-ba proposta alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál, tanba iha artigu 38B kona-ba responsabilidade penál ne'ebé destaka iha esbosu proposta lei alterasaun dahuluk ba Lei númeru 5/2014, loron 19 fulan Novembru, Lei Komunikasaun Sosiál, iha intensaun kriminaliza produtu jornalístiku bainhira akontese erru ruma. Governante ne'e afirma iha alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál ne'e sei la kriminaliza produtu jornalístiku bainhira akontese erru ruma. Kazu akontese erru ruma iha publikasaun, média sira iha obrigasaun hodi fó direitu resposta ka halo retifikasaun tuir atuál Lei Komunikasaun Sosiál. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.